to jest Eminem? Ryba. Nazywa się ryba. Ja pierdolę. Taka kurwa, co pływa. Ej, ja się nie znam na hip-hopie, kurwa. Dobra, to nie ma. Ty się nie znasz na hip-hopie, ale za to ryba się zna kurwa na mopie. Dlatego sprząta całe podziemie i ziemia jest jego jedzeniem. Patrzy w ziemię jakby był smutny, ale wszystkie smutki zatopi w literku wódki. Dobra, coś ci tu powiem, jebana ściero. Myślisz, że jesteś zajebisty? Nie, elo. Myślisz, że to jest fajne? Ty jebana kurwo. Ja tu lecę sobie i jadę cię kurwa krótko. Myślisz, że jesteś tutaj super. Tak naprawdę chuj ci w dupę. I lecę tutaj, będę ci masa skilli. Możesz usiąść kurwa na... Nie, powiesić się na pętli. Ej, ale... Dobra, mówisz, że jedziesz krótko, wejdźcie sobie na Roxę, jest ogłoszenie, że Noras jest prostytutką. Fajną masz różową bluzę, ale z ryja to wyglądasz mi, znaczy z buzi wyglądasz mi na meduzę. Choć nie zostaniesz youtuberem, bo w porównaniu do niego on jest milion atyzerem. Wiesz, że jesteś menelem i to jeszcze kurwa z pustym portfelem. O kurwa. Dawaj mordo, myśliśmy, że dobra, teraz lecę sobie tutaj dalej. Multipla, kurwa, dawaj. I lecę tutaj, leci masa skilli, Noras się tutaj ciśnie. Lejsz stąd. 3 złote. Kurwa, to gość... Dobra kurwa, jaka masa skilli, jego drużyna to kurwa banda debili. Nie widać ci nawet szyi. Jesteś Jesteś... Szyi nie widać. Dobra, teraz wjeżdżam na tego ziomka i jadę go jak szmatę. Zamknij mordę, bo dostaniesz. Kurwo, morda teraz, ja tu nawijam sobie zwrotę. Zamknij mordę! Dobra, mówisz, że jedziesz szmatę, po walce ze mną w wiadomościach powiedział, uwaga, Noras miał wypadek. Kurwa, jakoś się nie zrymowało, ale co? Cię kurwa zatkało, Dobra mordo! Tak naprawdę mnie to nie dotyka! Ty jesteś jebany, zwykły hipokryta! I lecę tutaj i was kurwa serdecznie pozdrawiam, a Amadeusza traktuję jak miękka faja! Dobra ziomek, teraz coś możesz tu nawinąć, możesz stąd kurwa zginąć! A teraz ziomek... Dobra, mówisz, że cię to nie dotyka. Dzisiaj pały! Dobra, mówisz, że cię to nie dotyka. Ulubionym zajęciem Norasa. Boże. 20 złotych. Gruby zajeb fikołka za 2. Gruby zajeb fikoła! Dawaj fikoła, kurwa! Piwo! Dawaj fikoła! Kurwa! Dobra, nic się nie stało. Kolego w czerwonych butach. 3 złote. Bo wyglądasz na zasokowca, co myślisz o